اپوزیسیون و دەسەڵات یەک نەرینن دەبێت و دەستورێکە نو بۆ تورکیا بهێتە نویساندن لێ دناوبەرەوەندا دنیایەکە کێشەیان هەیە هێژی نەهاتیە یەک ئالیکردن ji بۆ کوردان ژی کێشا هەری مازن بجهکردنا مافên bingehîna di destûrekê sivîl û demokratîk û wekhev da lê kî heye di nav Kurdan da şer ji bo bi destxistina van mafên bingehîn bike a YSP'ye eger YSP'ye bû çi heta nûke weke pêwîst naçîte pê ji bo wergirtina mafên Kurdan di destûra bingehîn da لو ما لسرفي مجاري وزيدتر برسان بتايبتي ناكوكين دنا برا دسالات اوبوزيسيوني لسر سيستما بريفا برنيل تركيا لسر درسوكيا ناسنامه تركيا ناسنامه حولاتي بونه مرجعيت اسلاميه بگشتي وان برسان جهجاي بايرام بوزيال سروكي گشتي پارتيا سوسياليستا كردستان پسكي د پرسم هجاي بايرام گلك بخيراتنا كردستان 24 ما قلت الين اوبوزيسيونو دسالات هفنيرين باش سرچاوت من بو نویساندنا دستوركنو كود بيتجارا 23 د دیروکا کمارا ترکیه دا نویساندنا و دستوره دیج دستورا کو اردوغان جرا دبیجیتن یا کودتا چیانه جدا بید گلو دنگ نایه نها آنها دنگی مته هجای بایرام نهات او دست انا باشته بله باشه اف دستورا کو آلین اپوزیسیون دستالات حولا نویساندنا و ددن دی جداهیک هبیتن جه دستورانها دی جه کودتاچیان خلاص ببه دی ببیت دستوره که دموکراتیک و سیویل و وکف بله نوها پرسا سرکه یا گرینگ یا ترکیه پرسا دستور هیه جبر کو اف دستور جالیه دربکاران جالیه جنرال فاشیست 12 ایلور 1908 دهات چکرن و سر چکرنا و دستور حتی نوها 40 سال در باز بو مخابن گلک حکومت سیویل هاتن کو به وعد و سوزن و به دستوری که نوچه بکن لی یکی جی وان وعد خو سوز خو بجی نانین و حتی مربط کاری بیجه کو جوه سود ورگرتن جوه دستوری استفاده کرن جبو کو ریوبریا خو بمشینن لی تشتکی دنجی هیه ترکیه دنوا قیرانه که پرالی دایه قیرانه که آوری سیاسی جواکی و دیپلماتیک ترکیه هر عالی و ختمیه و حتی دستوری که نوچه نبه حتی به گردای مسئله دن صافی نبن سر نورمن دموکراتیک گردونی دستوری که مدنی چه نبه و مافی کردان جی تدا جی نگرن خویای کو اف قیرانا پرالی جی و بردوام به و هر تم و خوینا ترکیه خوینا کردان و ترکان جی به سبب حرکاندرا و ام تابی نیت حکومت گنگشه ناکن ام عملی دنیرن ام پراتیک دنیرن یعنی حکومت خوازه چپ که دبی اوی نشانه رای گشتی بده نشانه ام بیجن آلین اپوزیسیون بده راستی جی اگر حکومت خوازه دستوری که نوچه بکه دبی اوی به عملی آخه نشان بده پراتیک آخه نشان بده جبو که ترکیه دا دستوری که نوچه بده دبی روش آرام بده دبی زمینه چه کرنا دستوری چه بده دبی اف تندوتجی بداوی وره اپراسیون دجن مخالفت بداوی ورن قایون بداوی ورن یعنی پیوک ترکیه هیه دبیجن کفران گردانه کوچکان بردانه یعنی بوی کو ترکیه دا دستوری چه بده دبی امی بکاربن با آوایی که آزاد ام بیجن روشی که آزادا بشتاری و پیواژوی بیجن فکری خو بیجن بکاربن زمینه دیالوگ پیک بیبینن آلین سیاسی آلین جواکی بیرو رای خو به هر بکاربن پار بکن اگر ترکیه پارتی جیه کو پارتی ورن گرتن جیه کو ام بیجن سیاست مدار دبن گفن گرتن دابن یا زندان دابن جیه کو ام بیجن اپوزیسیون و سیاست مدار و هجای بايرام اگر بیرا جناب هوا بینم تمام دا مزراندنا کمارا ترکیه سالا 21 دستور هاتیه نویساندن 24 پشتی دربه 82 61 حتی سال 2017 کتیه هاتیه هموار کرن همو دراوشن آورته دا دستور هاتیه نویساندن هاتیه هموار کرن روشنها جناب هوا جد بیجیتن نلباره زمین نسازه بو نویساندنا دستوره که باشه بوان شرط و مرجان اگه دستور بهت هموار کرن امکان تدایه
مافên bingehînên Kurdan têda bihêne bicihkirin ji ber ku eger temaşe bikin di destûrê sala 21 sala 61 mafên Kurda zêdetir hebûn di destûrê da ji vê çaxê em têda ne. Belê. Deng car jî nehat dengê dawê. Nizanim sedem çiye dengê min gehîte hêjayê bayram hewa pirsa min bihîst gelo min got di dema nivîsandina hemû destûr û hemwarkirina destûrê bi dîroka Tirkiye rewş awar tebû hiç rewş asayî nebûne. Niha jî cenabê hewa dibêjît rewş asayî nîne. Bi van mercan destûrek bihête nivîsandin hûn bawerin mafên Kurdanên bingehîn têda bihêne bicihkirin? Naxir, yani ez dixwazim nûmunekê din jî bêjim. Belê. 2011 da li parlamentoyê komîsyonek çêbû ku dengê min paş da tê min ha tamam. Belê. Komisyonek çêbû emî alî têda bûn. Wê gavê AKP, MHP, CHP û Partiya Berya HDP gelek pêşketin jî peyda bû. Yani gelek tiştên baş jî çêbû. Wê gavê rewş gelek baş bûn. Wê gavê AKP bihêz bûn. Wê gavê atmosfera hewaya em bêjin Yekîtiya Ewropayê hebûn. Hükümetê di mesela Kurdan da di nav hewldanan da bûn. Yani mesela ew car tecrübekî baş bûn. Lê mixabin ew jî neçû serî. Yani tevê ku duê demê da gelek xalan da jî partiyan li hev kirin ji bo guhartina destûrê û heta wê gavê mesela wek partiya me ez serokê Partiya Maf û Azadiyê bûn bîroraya me jî sendin me jî dosya bir pêşniyar kir serokê parlamentoyê Cemîl Çîçek yani gelek aliyan bîroraya xwe birin pêşkêş kirin atmosferekê baş bû lê îro rewş ne baş e tabii boku maruf destûrê çêke divê mesela gav bi gav be yani em nabêjin Türkiye destûrek çê nabe sivîl nikarin destûrê çêkin em dibêjin ev usul û qaydê xwe hene rê û rêbazê xwe hene eger hûn dixwazin destûr çêkin divê rewş aram bibe yani em eviya bangewaziya me ji bo Serok Erdoganê em dibêjin rewşê aram bikin zemîna nîqaşê peyda bikin zemîna danûsandinê peyda bikin emî alî bila bîrorayê xwe bêjin ji ber ku destûr tenê mesela guhatina kanûna nine peymanekê civakî ye peymanekê komelgahî ye divê lehvatinek çêbe divê konsensusek çêbe li ser destûrê yani bo wî divê emî alî bikarbin beşdar bibin emî alî bîrorayê xwe bêjin her çiqas bi dilê her kesî nebejî yani em evî daxwaz dikin evî bikin piştê wî bila ev pêvajo bişe wê çi bibe çi nebe em ê bibînin em nabêjin mesela Kurd jî wê rojek da safî bibe wê carekî da destûrê da ciyê xwe bigire ama ev eger îxtidar bixwaze Erdogan bixwaze dikare ev xebat bibe destpêkek ji bo safîkirina pirsa Kurd jî ji bo safîkirina pirsên bêngehîn yên Tirkiye jî. Başa. Başa hêjayê bayram Tirkiya li gorî hemû şîrovekaran pêwîstî bi ruhiyeta destûrekê nû yê serdem heye lê bi mejiyê muhafizkaran çawa nivîsandina destûrekê demokrat û wekhef behsa wê têkirin erê îmkan têda ye? Belê em nabêjin destûrekê demokratîk mutlaka divê ji aliyên partiyên çepgir yani sosyalîst ve bêşêkirin. Ev hewcedariya guhartinê hewcedariya emî aliyê civakê ye hewcedariya civata Müslümanan jî partiyên muhafizekarin jî İslamînin jî û em bêjin her alî ve jî ev hewcedariye û AKP 10 sal berê divê warî da bû nûmunekê baş lî yani tiştê ku CHP dirêjayiya 100 salê da nekir AKP kir dest avet mesela Kurd pêvajoya Yekîtiya Ewropayê dest pê kir em bêjin Partiya Erdogan Herêma Kurdistanê ra pêwendiyên baş danê mesela Kurda ev radyo û universan da beş hatin vekirin yani ev jî nîşan dide ku partiyê muhafizekar jî konservatîv jî dikarin tiştê nû bikin û em dizanin ku Ewropayê da îro normên demokrasî emî alî xwe dîrwan derkevin partiyê konservatîv jî partiyê kesk jî partiyê çepgir jî komünîst jî liberal jî yani em ew ê pirsgirêk nabînin
ام دبینن کو امی عالی دکارن دست خو بکن بنه کبره به کنسنسوس به ام بیجن دنابا لهواتنک دا و مسئله صافی بکن تشتک اتخوازم بیجم یعنی جبو تماشوانان Türkiye'de AKP vakta mesela demokrasiye da gavavetiye evji hezb bu halkı zedetra yakdaype mesela salın 2011'dan da dengi AKP bu 55 dema pevajoya yekiti Avrupa'ya da pevajoya çareseriye da kingi AKP dest bir siyasete şeru tundutuji kır dengi vici kim bun halkı Türkçe şer acize Kürtçe acizin o dostun Türkiye'ci acizin Jibo ve ki em bejin demokratik buna Türkiye safikrina pırsa Kürt maslahat emi aliyandayı Kürdan da yeci Türkan da yeci o emi dostun Türkiye da yeci. Başa yasapi amade jibo vi şari bike bu destxistina mafin bingehinin Kürdan mesela nasnameyan etewaya Kürt jibo zamanı Kürdi برأياته amade jibo vi şari bike yani jitiştek de destevan bike ve dikare تشتی کو ام دبینن خلق کرد صدی 95 آماده جبو دستوری که نو چه ببه و جبو به یکی امی آلیان جی زوره دوان زخته لسر واند که لسر یه سپی جید که لسر جه پی جید که و حتی هنی آلیان AKP جی تیکه یه سپی اگر ام بجی صدی صد لگور و حوجداری جوات تف نگره جی YSP aslında ne jibo vetişti yani ilk ve mesele da esas tayin kere AKP buhaye eğer AKP irade ki Kürt usa vekri derhe hole YSP mecbure pişkiriyayı bike CHP nikare itiraz bike u em Kürt embi amadan ku pişkiriyayı bikin bu ku ev konak peş tapıçe yani ez YSP vek pişkirek nabinim her çıkaz nikarbe بالتواهی ببه ترجمان داخواز ملت کرجی لکرد جالی خلقی و زمینه و تضییق دکن زخته لسر سیاست مداران کن کو اف گوهاتن چه ببه و خلقی کرد ده هلبجراتن داجی هر جاران وقتا دنگی خودن یا سپیجی جبو کو دستوری که نوچه ببه جبو کو شر بداوی وره جبو کو مثلا کور صافی ببه yani bu tiştedin nadın pe parti çıkarsa dibin tercümanı van da xwazan ew tiştekidin tabi başa Eja Bayram Boziyel Serokê Giştî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê pesekê gelek spas